Ai. Ai. Ah. Que jogar essa bosta. Ei, meu Deus, jogo de bruxa. O chão lançou alguma macumba em mim. Ih, cachorro lindo. Marks the latest in a series of disappearances dating back to 1994, when a group of students ventured into the woods near Burkittsville, never to be seen again. A bruxa macumba pegou uma florestinha meia rápida. Ai. Jess, hey, it's good to hear from you. I didn't think you'd call. Yeah, well, neither did I, to be honest. Guess we're both full of surprises. So, what are you up to? Did you hear about the missing kid? I'm joining the search. Oh, wow. Okay. You think that's a good idea? Claro que é uma boa ideia. Why wouldn't it be? Por que não seria? You know why? You know what? Never mind. You're right. Maybe I shouldn't have called. É isso. No, Jess, wait. No, I'm glad you did. Listen, I'm almost there. I'll call you later, okay? Mais tarde. Right. Just be careful. Cuidado. Eu nunca vou ter. Vai ter como se pular. Bora, família. Bora. Que precisa sair um galete. Olha essa. Haha, nem. Que isso, colheira. Ó, a colheira vai ser rosinha. Meu cachorro vai ser negro. O olho do cachorro vai ser logo um azulzão. Nossa, como tá lindo. It looks like they've started without us, huh? Let's get moving. Começaram a ser a gente, banda de filha da puta. Nossa, criança. He's been through enough already. Sorry, Anthony. First come, first served. Yeah, I'll call landing once I'm in the forest. Viu? Tá me forgado, né? Ih, caralho. Porra. Oh, looks like they have the whole forest covered. É isso aí, rapazão. What is this? Parece minha. Entrar na florestinha. Nada vai dar errado. Let's go find this kid. Nada vai dar errado. Nadinha. Oh! Musiquinha que eu não gosto, é incrível. Caralho, o símbolo da bruxaria. Sai fora. Deus me livre, né? Não vou essa dessa. Ué. Não tá perto de um carro do nada, porque é só uma florestona atrás dele. Blair Witch. É isso. Bora. É louco. Bora. No point in waiting any longer. Okay. Let's call landing. Okay. Ellis to base. Did you copy? Ellis, what are you doing out here? Tá vendo Joining não? the search party. Eu trabalho.
Caralho, cuzão! If you think you got some obligation to be here, you don't. I mean, I know it's his brother and all. Sir, Hã? I'm here to help. That's all there is to it. Porra, nada demais, caralho. If he O Bullet catches the tá scent, comigo, he'll be straight porra. to the Quer kill. dizer, o nome dele agora é... Got a point there. É Bob. You think you're up for Vamos it? lá, Bob. Your health issues, they're not gonna be a problem? Sir, Mentira. I'm not gonna screw this up. Não vou pisar na Not bola this não, time. parceiro. Ih, dessa vez. All right then, just stay in the rear. Make sure we Fica have um pouco pra trás. Roger Ah, that. tá me chamando de ruim? Nossa, eu vou passar vocês, mano. Time to get to work. Na hora de trabalhar, bora. Bullet! Ih, rapaz. Ih, não gostei não. Não, pô. Tá, vamos ver. Ah, puta que pariu. Okay, seek. Yeah, lead on, Procura, buddy. garoto, vai, vai. Bora. Como é que pega o celular? História de ligação, mensagens, jogos. Ah, Well, pera I aí. did say I'd call. Talvez esteja bem, me ligue quando estiver um tempinho. Rapaziada, eu vou ser gado no jogo. Se dane. Hey, Jess, I got your message. Hey, I'm glad you called. How's the search going? Yeah, well, not much luck so far. But hey, you know, at least Bullet's Vamos happy we're chegar out of the house. na cidade hoje. Na floresta, como é que a gente ia achar uma coisa tão rápida, maluco? Yeah? I'm sorry about earlier. You know how important this is to me. I É know. muito importante, óbvio. É um trabalho. Shut me out, Ellis. Believe it or not, I'm on your side. Always have been. Yeah, Ixi, Thanks, Jess. vagabunda. And call me if things get rough, okay? I'll be here. will do. Eu vou ligar pra ela de novo. Eu quero ser um gado top. We're taking a detour. Spencer thinks he saw something. Cala a boca. Probably just a raccoon, but, yeah. Ah, beleza. Sem sinal. Great, a bear then. Que cachorro. Chief, we're done checking the bridge. Come on, Nothing here. look around, boy. Procure, vai. Ow, fucking brambles. Pinge de merda. Go get it. O que tem de porra? What'd you find? Let me see. Cachorro esperto, maluco. Ó, Leave it, meu buddy. dogão, Now's not the negão. time. Esse aqui é meu cachorro, olha o sorrisinho dele. Baltimore crows. Belete. That's Peter's cap. Belete não, né? O Good Bob. boy. Não é Bob. We need to hurry. Can you follow the scent? Ah, tá bom. Pô, caralho. Buddy, sniff. Vai, cheira. Dá um cheiradão. Good boy. Now show him Nossa, Ellis boa, the Bob. base. I found Peter's cap. É isso, achou o bonito do Peter, maluco. You did. Well, great job, Alice. Just stay where you are. We'll join up with you and keep searching from there. Negative. Bullet picked up a scent. I'm not risking him losing it. I'll keep you posted. Over and out. É isso. Tamo junto, família. Falou. Bora se arriscar, bora morrer, bora morrer. Bora morrer, bora morrer. Bob, filho da puta. Porra. Damn it! Get back up there. Verdade, maluco. É isso, beleza. Where are you, buddy? Ah, beleza, é isso. Perdei meu cachorro. É, filha da puta. Where's that dog? Where are you, buddy? Bobzinho, Where cadê are you? você, menino? Bullet! Bob! Bob! Bullet! Where are you? Bob! Where's that dog? Where's that dog? Tô ficando... Where are you, buddy? Ai, fodeu. Get a grip, Ellis. You've gotten this far. Not giving up now. É isso. Ai, caralho. Bullet, where are you? É isso, rapaziada. Usei droga. Eu nem Where's sabia. that dog? Tá esse cachorro, mano. Na moral. Okay, calm down, Ellis. Everything's fine. It's all in your head. Caralho, mano. Eu vou morrer, é isso. Bullet, where are you?
Bobby! Where are you, buddy? Bobby! Bobby! Oh. Bobby? Eu vou latir do Bobby. Bobby? Aí, Bobby. Bobby. Bobby! Meu garoto. Meu lindo. Oh, well. Yeah, look who decided to show up. Olha quem apareceu. Don't leave me like this, okay, buddy? Ó, lindo. I can't be alone out here. What is it, boy? Did you find something? Ah, tão lindo. Ah, so we're still on Peter's trail. Good. Chão raça lead on, ainda. buddy. Nossa. Vai, vai. Bora, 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 bora. Bora! Pera aí. Don't have much to report. Other than being a careless idiot. Caralho, mano. Don't have much to report. Tá Other ficando than being escuro, a porra. careless idiot. Nossa senhora. Olha só. Hey, Ai, ai. Jess? Oi, Jess. Is everything Tá alright? megadinho, You né? don't sound so hot. No, it's Tô bem, porra. Fine. Não, você já It's, não andou bem? under Louca. control. Doesn't sound Cachorro. Alice, maybe you should. No, I said I'm fine. Ô, louco. É isso. Yeah. Of course you are. Óbvio que eu tô, porra. Tá cheio, Listen. né, parceira? I think I saw something. I gotta go. É, call tem que you later. desligar. Até mais tarde, cachorro. I'm sorry, Jess. Desculpa, caralho. Bora, bora. Ai, que susto. Um susto. Bora, bora, bora. A desgraça. Campsite? Que isso? Que isso? Looks pretty beat up. Ah, tá, uma câmera, porra. Yeah, I think it still works. Isso não é uma coisa legal, né? Ixi, tá dando zoom nessa porra. Alô? Alice, Ai, maybe you should. No, I'm fine. I'll deal with it. I just need a little more time. Alice, what you need is help. precisa de ajuda? I could have Como assim? managed. Eu podia ter dado. Alice, I can't do this anymore. What? What is it this time? What, I wasn't smiling enough? Didn't say I love you for 5 fucking minutes? Jesus Christ, Hey. Alice, do you even hear yourself? Yeah, I can hear myself just fine. And I can see the way you look at me. Like I'm a fucking loser. You know, sick little puppy for you to look after. Que isso? Why, Alice? Caralho, Get velho. over yourself, Alice. Be a man for once. Oh yeah, there it is. There it is. I hope you can figure it out, Alice. I hope you can finally forgive yourself. I tried to help you, but I just can't be around you anymore. Go ahead, get out. Leave me the fuck alone. Orói, cuzão. Deu fora na mina. É isso, pô! Nossa, tô doidão, mano. Que porra é essa? Tô usando droga demais. Ixi, maninho. Um Be a revólver. man. Seja duro. Oh. Oh, chifrudo. You got my message. You, wanted to see me, sir? Better yet, I want to introduce you to someone. Bullet, meet your new partner. He's been through a lot, just like you. What? Sir, I can't. Oh, you got something else going on right now? Just take the damn dog, Ellis. Yeah, yes, sir. Lobinho. Olha a cara dele, que lindo. Gemeu. Did I? Ah, beleza, boa, boa. Oxe, como é que eu vim parar na barraca? Boy? Ai, tá escuro pra porra. Oh, shit. It's pitch black. Um breu? Must have Mano. blacked out for hours.
Morri. Oxi. How did it end up back here? There's a tape Tem uma inside. fita. Might as well see what's on it. Bora ver, bora ver. Preste atenção no ambiente e nos objetos ao seu redor no vídeo. Você... E para o vídeo nos momentos certos para mudar as condições e posições. Procure o momento certo e pause. Algum bagulho. The hell? This wasn't here a minute ago, right, buddy? Isso não é de Deus não, rapaz. This thing again. Caralho! Oh, it's a different one. Macumba já, mano. Someone had too much time on their hands. This tape. Carrinho! No, that's not possible. Well, get it together, Ellis. It's Lindo, probably lindo. Peter's. Maybe Bullet can catch a scent. Vai, fareja, meu lindo. Bullet! Bullet, You know mano, what quer to do, dizer, Bob. buddy. Just like in training. Good Como boy. no treinamento. Now, you do great on the force if you weren't so stubborn. Ai! Bora. Que susto. Eu só quero esse filho. Manda macumbinha aqui. Ai, é bom. Tá escuro pra caralho. Vou melar a cueca. Cê tá maluco? Daqui a pouco tem um tubarão daí. Easy, boy. No need to be scared. Isso. Isso. Eita porra, maluco. Ixi. Destruiu uma macumba. Macumbinha dos demônios. Corre, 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 menor, corre. Bora, bora. Bora, porra. Fudeu. O que é? Manda. É isso, meu lindo. Cachorro inteligente, rapaz. Nossa, tá um brilho, né? Caralho, filho da puta. I can't just ignore him. Go ahead. Escuta, meu lindo. God damn it, Ellis. I've been trying to reach you for hours. First the kid, and now you. It's like the only thing I do is chase after whoever walks into this goddamn forest. Where the hell are you? We went down a ravine and headed north, up to an old campsite. Wait, what? We went through that area. We didn't find any campsite. Well, you didn't Yeah. find Peter's cap either. Listen, we're still on the trail. We'll keep moving north. For Christ's sake, Ellis, stop playing a hero. Just sit your ass down till we find you. Emmett, just find the campsite and head north. I'll look Dá for uma a de landmark, herói. something to point you in the right direction. Ellis. I'll keep you posted. Over Toma and de herói. Filha da p. Corre, negão. Eu pau na sua mão. Corre, negão. Eu pau na sua mão. Entrei num cu. Ai, Bullet, what's wrong? tamanho dessa Damn it. árvore, cuzão. Que porra é essa, viado? A macumbinha do satanás. Encosta na árvore. Puta. Gemeu na minha cara do nada, mano. Get a grip, Ellis. It's just a tree. Lindo, lindo, meu lindo. Come on, Que Bullet. foi lindo. Vamos, Bullet. Ai. Cachorro. A viada, não vou continuar agora não, nem fodendo. Base to Ellis. Eu vou fazer o... I think we found the ravine you were talking about. Yeah, actually, Hein, you know if anyone's ever done any construction work out here? Like what? Like reinforced concrete, foundations, or trenches? Trenches? Well, they're
hasn't been any military presence in these parts since the Civil War. Dedo no Alice, uma are you coisa que só sure? I know what I'm seeing, Lanning. All right. It's just, yeah, we're gonna look for that campsite and the trenches or whatever they are. Over and out. Guess we're not gonna find out. Ah, eu vou fazer outro vídeo, porque... Não, maluco, daqui a pouco sai um quilo de bosta aqui.